Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bölükni biz qırımtatar tilinde alıp baramız. Şimdi beraberlikte Dmitriy Kuleba ve Entoni Blinken, Amerika Birleşken Devletleri ve Ukrainanıñ tış işleri nazirleriniñ press-brifingini beraberlikte diñledik ve şimdi bu press-brifingniñ neticeleri ve asıl da Ukraina etrafında olğan kerginlikni Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyevnen laf etmege azırmız. O, bizim studiyamızğa teşrif buyurdı. Selâm aleyküm, Riza ağa, hoş keldiñiz. Riza ağa, nasıl sizge körüne, şimdi bu yapılğan çeşit türlü diplomatik seviyelerdeki muzakereler, lafrallar, añlaşmalar, ziyaretler ve ilâhre, bularnıñ episi Rusiyeni böyle nevbetteki tecavuzından saqlay bilemi? Ebet, bir tesirlik yapadır o iş toqtatmaq içün, amma soñuna ces onı toqtatıp olmazlar. Daa, daa artqaç ziyade bir işler yapmaq kerek, yañı, yañı bir fikirler çıqarmaq kerek. Bugün baqqanda bu Qarşılıq öyle bir nete keskinleşti, bir taraftan Rusiye ordusını ketirdi, bir taraftan da, ekinci taraftan da çet devletler, Amerika olsun, Avropa ükümetleri tırışalar Ukrainağa silâh yardımı bermege, para yardımı bermege ve sanktsiyalarnen yıqmağa İşandıralar Rusiyanı, eger cenk başlasa, böyük bir cenk başlasa, amma o, bilesizmi, ondan bu situatsiya, ebet, dağılmay. Çünki terazige şey Rusiye ve Avropa ükümetleri, Amerika Ukrainanı peknetip, terazi bir bir doğrulıqqa, ravnovesiye, ne tutup yaqınlaşa, amma bir sernik çırt etse, tutıp olmasıñ. Bu Rusiye ordusı başlasın ya Ukraina taraftan başlasınlar, raketalar, tanklar başlaycaq büyük bir savaş. Ondan, ebet, epimiz saqınamız. Onıñ içün men bu ara er kezden işitem, ana, cenk başlaycaq, cenk başlaycaq. Men içimden, özüm fikirimce, ebet, öyle işanç taşlamayım cenk başlaycağın. Çünki o cenk başlasa, onıñ soñun er kes tüşünedir ne olacaqtır. Amma nasıl etip daa bir qoşmalar, bu toqtatmalar yapmaq içün, a şey yaqında mına Türkiyeniñ prezidenti Erdoğan böyle teklif etti, çağırttı Zelenskıy ve Putinni Ankarağa, anda bir format yapıp toplaşıp, bu meseleni çezmek içün, aqıl tanışmaq içün böyle teklifi, bek güzel tekliftir. Men belesem, bu eger ki, ebet, Zelenskıy oña razılıq berecektir, em bergendir. Endi Putin taraftan bekleymiz, o da razılıq berse, bu format, yañı format başlacaqtır. Minskiy formattan çıqıp, o endi özün kösterdi, bir bir güzellikke keçirmegenin, onıñ içün Rusiyeden artıq reaktsiya bar. Rusiyeden reaktsiya bar. Putinniñ sözcüsi, yani press-sekretari Peskovnıñ degenine köre, eger ki Türkiye Ukrainanı bu Minsk añlaşmalarınıñ yerine ketirilüvine zorlasa veya mecbur etip olsa, biz memnüniyet ile bu kibi teklifni qarşılarmız, dep ayttı Dmitriy Peskov. Ve faqat bundan evel olar tamamıyle qarşı ediler bu kibi tekliflerge. Şimdi ritorikaları biraz deñişti. Olar razılıq kibi kösterelermi sizce? E, olar, bilesizmi, bir yol qıdıralar anda barmasına. Eger bu sözlerni aytmasalar, nege anda barıldı dep, bir çirkin körünecektir. Onıñ içün olar şey, böyle laflarnı aytıp, amma yana da anda Minskiy protsess, añlaşmalarğa çoq laf tutmazlar, yañı laflar başlacaqtır anda. Erdoğan da bir teklifler yapacaqtır. Meselâ, men ümüt etem, Erdoğan taraftan, menim fikirimce. Eger o aytsa edi, ana bu cenkke yaqınlaştıq, böyük cenk başlacaqtır, kimsege o ne kerekmey cenk, nas yolunı tapmaq kerek. Er şey başladı Qırım etrafından. Ana, Qırım etrafına da qaytmaq kerek, on dört seneden daa artqa Küçük Kaynarcik añlaşmaların bir laf etmek kerek, eveliden ne edi? O zaman da Rusiye añlaşmanı imzalağan ediler ve Qırım ayrı bir ükümet qalğay, hanstvo qalacaq edi, tek Rusiyeniñ bir qaç neler krepstleri olacaq edi ve askerleri Qırımğa kirmeycek edi, aneksiya asla olmaycaq edi. O añlaşmalarnı Rusiye tutmadı, ana aneksiya yaptı Qırımğa kirip, ondan soñ yana da revolütsiya oldu, yana da bir neler keçti, ondan revolütsiya zamanlarına bu Türkiye Rusiye savaşı keçti, o zaman Küçük Kaynarcik añlaşması keçti, o zaman da ne Rusiye bu Küçük Kaynarcik añlaşmasına işandırğan edi kirmege. Men başta başladım eveliden, amma bu Küçük Kaynarcik añlaşmasından toqtacaq olam. O zaman onı da bu añlaşmanı Rusiye tutmadı ve revolütsiya başlağan soñ, Qırım Respublikası olğan soñ, o zaman Noman Çelebicihan güzel bir model kösterdi Qırımnıñ kelecegin. O zaman degen edi, qırımtatar halqına 30% ses, Rusiye, ruslarğa 30%, ukrainlerge 30 ve qalğanlarğa da qoşulğaylar, böyle bir respublika olıp çalışaymız dep. Oña bütün Qırımda yaşağan halqlar, adamlar, halq, qırımtatar halqı ve rus, ruslar, ukrainler qol tutqan ediler. Amma bolşevikler, anarhistler kelip bütün şeyni bozdılar, o model çalışıp olmadı. Ondan soñ Sovet ükümeti Lenin dekretinen avtonomiya berildi. Onı da soñundan yana da Rusiye bozdu. Er şey, bütün añlaşmalar, nege aytacaq olam, Rusiye taraftan bozula. Yani böyle alda şimdi. Şimdi bu alda ne yapmaq kerek? Qaytmaq kerek o evelki añlaşmalarğa. Kerek ortağa qoymağa, mına meselâ, Küçük Kaynarcik añlaşmasına köre öyle bir ve Noman Çelebicihan çıqarğan respublika, Qırım Respublikasın peyda etmege, belkim de Qırım Tatar Respublikası neytral olaraq, er şeyde neytral olaraq qurmağa o yerge. O yerde polnıy militarizatsiya, bir türlü askerler qalmaycaqlar, Rusiye, flot, er şey çıqacaq. Ukrainadan da silâh ne tutmacaq, ordularını tutmacaq. Ve böyle bir neytral ükümet olsa edi, anda qırımtatarlarğa 30% berseler ses, 30% ruslarğa, 30% ukrainlerge ve 10% başqalarına, böyle bir respublika neytral olsa edi, onıñ da kelecegi turizm ve bank işlerinen böyle olsa edi, bu respublikağa garant olıp çıqacaqlar Türkiye, Rusiye, Ukraina. Üç ükümet böyle garant. Ebet, Avropada, men bilesem, buña qol tutar ediler. Amma O zaman diger taraftan bir, ebet, o zaman buña razı olmaq kerek Rusiye, buña razı olmaq kerek Ukraina, buña qol tutmaq kerek Türkiye. Eger böyle fikir Türk prezidentiniñ ağzından çıqsa edi, bilmem, o tüşüncelerini bilmem. Amma Men diger böyle taraftan, tüşüncelerim bar amma ve bu, yani bu savaş olacağın toqtatır edik dep, toqtalır edi dep Elbette ki, biz qırımtatarlar olaraq Noman Çelebicihan kibi liderlerimizniñ qurğan bağımsız böyle bir qırımtatar devleti olmasını hayal eter edik. Elbette ki, bu böyle güzel variant ve faqat halqara uquq. Halqara uquqqa köre belgilengen sıñırlar degen böyle bir şey bar ve Ukrainanıñ etinde olğan, Ukrainanıñ erkânında olğan Qırımnı şimdi bu Küçük Kaynıcır añlaşmasına qaytarmaq doğrumıdır sizce? Yani bu, aksine, bizge mına olarnıñ bundan evel seslendirgen çeşit türlü şübeli böyle bir separatistik stereotipleri böylece meydanğa kelmezmidir? Baqıñ, ebet, bu fikirniñ tarafdarları çoq çıqarlar Ukrainada, amma tüşünmek kerekler. Savaş olsunmı, cenk çıqsınmı ya da bir böyle añlaşmalarnen toqtatmaq ne bir fikirge kelsinlermi? Eger Qırımdan Rusiye askerlerin Sevastopolden çıqarsalar, bu taraftan Ukrainağa bir zaman bir Rusiye ücüm yapıp olmaz. Ukraina bu taraftan raat olur. O, Qırım bu respublikasınen bir ne güzel añlaşmalar, ekonomik işler başlarlar. O zaman böyle qararğa kelseler, Türkiye de ekonomik işlerini başlar edi. Rusiye de o işlernen qoşulır edi. Bilesizmi, bir cenk olmağay bazıda bir stereotip fikirlerden çıqmaq kerekmiz de, qıdırmaq kerekmiz, nasıl etip bu cenkten cenk olmağay. Cenk olsa, o er kesge yaramay. Ufaqça olsa, ölümler olacaq, böyük bir böyük cenk başlasa, dünya cenki başlasa, Tamam bütün da, dünya ğayıp tamam olacaq. da, bu kibi formulalarnıñ işke kirsetilmesi içün, yani angi bir argumentlerni ketirmege kerek işğalci devletke ki, demek, bazı bir formular, bu ya da diger asılda formular qabul etilsin, zira olar Qırımnı Neticede buna ketirmek içün işğal etmediler de. Baqıñ, o ne, Rusiye, Putin dedi, osnovnoy ne, deviz, ruslarnı Qırımda qıynaylar, ukrain natsionalistlerni olarnı, olarnı öldürecek ediler, onıñ içün biz kirdik, onıñ içün biz referendum keçirdik, onıñ içün de biz ruslarnı qorçalaymız. Amma böyle Qırımtatar avtonom respublikası olsa, o rus, anda yaşağan ruslarnıñ sesi olacaq, 30% sesi olacaq. Olarnı Ukraina taraftan ve başqa taraftan kimse sıqmacaq. Olar raat-raat yaşacaqlar. Siz inanasıñızmı Ukraina Bu problem devletiniñ? çezilecek. Ukrainağa da neden yahşıdır? Rusiye ordusı andan çıqqan soñ, Qırımdan Ukrainağa da bir raatlıq olacaq. Ukraina da Qırımğa kelip ketiş ve ekonomik işlerini yapıp ola. Ukraina ale daa bu künge qadar Ukraina Anayasasına qırımtatarlarğa muhtariyet berilmesi içün bir küçük bir qanun leyhasını qabul etip olamay. İstemegenindenmi, olamağanındanmı, çeşit türlü sebeplerni köz ögünde tutmağa mümkün. Bu formulağa mı razı olacaq, Riza ağa? Baqıñ, şey, cenk başlacaq olsa, mına aytam da, er kesni, kimden sorasañ, er kes cenk, cenk başlacaq dep başladılar. Men bu fikirni şey, ortağa çıqaram, ne yapmaq kerek bu cenkni toqtatmaq içün, olmağay, bu büyük cenk olmağay. Böyle bir fikir. Qana bu menim fikirim barıp çıqsa eken Zelenskiyniñ qulağına, Putinniñ qulağına ve Erdoğannıñ qulağına, Avropa, Amerika padişalarınıñ qulaqlarına, olar bir tüşünip baqsalar, belki mutlaqa men aytqan kibi degil, no öyle bir qararğa kelse ediler ve Qırımnı demilitarizatsiya yapsa ediler, o cenk olmaz edi dep tüşünem. Bu bu fikir asla 90 seneleri bu fikirni men er zaman nete edim. O zaman birinci Rusiye Ukrainanen bu Qırım içün tutuşmaqlar başlağanda dey edim, ğaliba bu Qırım içün ya cenk yapacaqlar Ukraina Rusiyenen ya da Rusiye Ukrainanen ya da Böyle Qırımnı bir neytralitet Qırımtatar Respublikasına razı olıp, cenk olmamazlı mümkündir, dep böyle fikir, ana onı tüşünmek kerekler bizim boyu politikler. Ebet, ebet. Amma eger böyle bir daa şimdilik realistik, demek, Fikirlerge, ğayelerge qaytacaq olsaq, mına, siziñ fikiriñizce, şimdiki alda, demek, Rusiye Türkiye topraqlarında bu kibi muzakerelerniñ ötkerilmesine razılıq bere bilemi Zelenskiynen körüşmek içün Putinniñ, Erdogannıñ böyle aracılığınen? Eñ azından körüşüv eñ başta olmasını. Bilesizmi, men belesem, baqıñ, ne, Zelenskiy razılıq bergenini o er zaman bildire. Putinge de bu Erdogannen körüşmek, oña da şey kerek. O da bir ağır alğa qaldı. Ana, endi baqamız, ekonomik taraftan ne qadar para coyalar, rublesi tüşe, birjalarda halabalıq, milliardlar, yüz milliardlarnen rubleler coya ekonomikası Rusiyeniñ. Daa anda şey, halqtan başqa bu olarnıñ oligarhları, bay adamları, zengin adamları başın köterecekler, narazılıq bildirmek mümkünler. Onıñ içün de Putinge de bir yol qıdırmaq kerek. Men belesem, O, oña da bir yañı yol, yañı fikirnen bir ne işitse, on aytılsa, o da belki qoşulmaq mümkün. Türkiyede, Ankarağa, men bilesem, o mutlaqa ister barmağa, o, o şansnı qaçırmaz. Bunen beraberlikte, mına, Riza ağa, şimdi bizim meselelerimizge qaytacaq olsaq, ki, Türkiye aqqında devam etemiz laf etmelerimizni, keçken afta qırımtatarlarnıñ da bulunğanı böyle bir eyet Türkiyege barıp keldi. Siz yoq ediñiz. Ne içün? Lâyıq körünmegendir, çünki bu bu mecliste baqılmadı. Eger mecliste toplaşuvda baqılsa edi, men sizge ayter edim, mına, böyle baqıldı, böyle fikirge keldik, onıñ içün men anda yoq edim, meselâ. Amma şi soraysız, men bu informatsiyanı siziñ kibi mına efirge baqıp, andan duydım, kördim, Böyle olğan. Meraqlı, çünki. Yazıq ki, bazı işlerimiz böyle. Meraqlı, çünki men ne içün sorayım, mına, siziñ böyle parlaq fikirleriñiz meydanğa kelgeni vaqıt, elbette ki, diger liderlerde de eşitilmesi zarur olur edi, dep tüşünem ki, demek, Refat ağa Çubarovnıñ aytqanına köre, Bütündünya qırımtatarlar kongressi toplaşacaq eken 2022 yılında. Bu, bu haberge çoq sevindiñizmi, nasıl baqasıñız, ne qadar semereli ola bile, ne içün bu qadar keç qaldıq biraz, artıq mına keç qalğan faaliyetlerimizni toplaycaqmız, 22 senesi nasıl körüne sizge? Biz, ebet, keç qaldıq, çoqtan beri kongre saylavlarını keçirmek kerek edik. Saylavlar yañı Kongress azaları, prezident saylanmaq kerek edi. Amma qaçırıldı vaqıt. Ne olsa da, şi 22 senesi becersek, bu kongressni keçirsek, onıñ endi lafı bar, Kiyevde keçecegin. Mına bazar künü onlayn konferens keçirildi, Meclis reisimiz. Bütün cemaat teşkilâtlarınıñ reisleri çıqış yaptılar. Ukrainadaki cemaat Ukrainadaki 39 ğaliba ne cemaat teşkilâtları, amma Qırımtatar cemaat teşkilâtları. Qırımtatar. O zaman amma da Ukrainada 50-den ziyade cemaat teşkilâtları bar. Ana, böyle bir tanışuv oldu, qonuşmalar oldu. Kelecek bir aftadan soñ, mına bu yana da bu bazar künü ya cuma ertesi yana bir top konferentsiya olacaq, qonuşmalar olacaqlar. E, o zaman men o bu konferentsiya çıqışta böyle muracaat ettim, bu çalışqan, çıqqan adamlarğa, bu teşkilâtlarnıñ reislerine dedim, mına, kongress bu yıl olacaqtır, çünki Refat Çubarov onı aytqan edi. Ana, bu cemaat teşkilâtlarından mıtlaqa delegeler bu kongresske iştirak etecektirler. Eger mına, meselâ, 50 teşkilât olsa, eñ azı bir 100 dane delege olmaq mümkün tek Kiyev materik taraftan. Ana olar endi deyim, siz. Onı köz ögüne tutıp azırlıq yapıñ, fikirler azırlañ, teklifler azırlañ, yollañ mına Meclis reisiniñ adına. Bir baqayıq, azırlıq olsun, kongre mıtlaqa bu yıl keçirmek kerekmiz. Onı uzatmamaq, uzatmaq endi çoq çalımsız Azırlıq nede? Yani angi bir suallerniñ baqılmasına azırlıqmı ya da kongreniñ seçimleri ne azırlıqmı ya da nege azırlıq? Evelki kibi biz cemaat teşkilâtlardan eki kişi delege yiberile edi. Bu sefer de öyle olsa, bir meclis qararı çıqarılsa, bu kongress qararı soñundan çıqarılsa, bir künü peyda olsa, soñ bütün bu cemaat teşkilâtlarğa formalar ve neler berilir edi, olar olarnı toldurıp, yibergenler bir yerge toplanıp, delegelerin adların, soñ bir yerin satın qoyğan soñ, toplaşuv başlar edik çalışmağa mutlaqa. Ya ne vaqıt tahminen ötkerilecegi bellimi artıq? Yazda, küzde, yani bu yıl añlayım, amma. Men, men belesem, o duyuşıma, ebet, ya, yazda, yazda, belki küzde olur, dep tüşünem. Çünki azırlıq yapmaq kerek, alıp barmaq kerek. Amma böyle endi laf başlandı, inşallah, qısmet olsa, bu yıl kongress saylanacaqtır. Türkiye taraftan da da cemaat teşkilâtları, dernekler, olar da delegelerini azırlap yiberecektirler ve... Bu icra komiteti de seçilecekmi ya da icra komiteti yoq? Öyle, bilesiñmi, bu kongrede Ebet, bir öyle teşkilât yapılacaqtır. O çalışma adamlar, ofiste oturmaq kerekler, toplap bu informatsiyalarnı, böyle iş olacaqtır. Yani bekleymiz, körecekmiz. İnşallah, onıñ içün siz de qoşulıñız, delege oluñız bu kongresste. Qısmet. Biz mutlaqa aydınlatırmız, amma ne delni işte anda iştirakçı olacaqmız, vaqıt kösterir. Çoq sağ oluñız, Riza ağa. Studiyamızğa kelip, suallerimizge cevap bergeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler sizge. Riza Şevkiyev, Milliy Meclis azası ve qırımtatar siyasetçisi, studiyamıznıñ musafiri edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen sağlıqlaşmayım, küçük bir teneffüsni ilân eteyim, beş daqqalıq, soñra bu studiyağa qaytıp, yayınlarımızğa devam etecekmiz. ATR ile oluñız. Körüşkence.